Lechu neranena l'Adonai, nariya letzor yishenu, nekadma fanav v'todah, bizmirod nariya lo. Kiel gadol Adonai, umelech gadol, al kol Elohim. Asher biyado mechtirei haaretz v'toafot harim lo. Yikam afar Yikam gadol malkav kol Elohim b'kol. Elohim. 40 שנה כות בדור, ואומרם תולי לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שיר נא ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. ספרו והגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. הירם הים, הירם הים, הירם הים, ומלואו ירם הים, הירם הים, ירם הים, ומלואו. יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יוהר, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, ישבות תבל בצדק, ועמים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו עם רבי מנן רפל סביביו, צדק ומשפט מכון כיסו, יש לפניו תלך. אוהבי אדוני סינורה, שומר נשות חסידיו, מיד רשעים יצילם, אור זרו על הצדיק, לישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שיר לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה שלא נמזור קודשו. ירם הים ומלואו תבל ויושביה, נרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, לבני אדוני קיווה, לשבות הארץ, ישבות תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך יגזו עמים, יושב קרובים תנות הארץ, אדוני בציון גדול, ורמה כל העמים, ירדו שמך גדול. משה ואהרון בכהונה בקוראי שמו וקוראים עליו, והוא יענם, בעמוד ענן ידבר עליהם, שמעו עדותיו בחוק נתן למו. אדוני אלוהינו אתה איתם, אל נושא היית להם, ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו, וישתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש.
Kol Adonai al hamayim el hakavod irim. Adonai hamayim rabim. Kol Adonai v'hakoach. Kol Adonai Hadar kol Adonai shover arazim vayishaber Adonai et arzei albanon vayarkidehem kemo egel levanon v'siryon kemo vein re'emim kol Adonai v'hakoach kol Adonai Hadar kol Adonai shover arazim vayishaber Adonai et arzei albanon vayarkidehem kemo egel levanon v'siryon kemo vein re'emim kol Adonai Chotze v'lavot esha kol Adonai yachil midbar yachil Adonai midbar kadesh kol Adonai yecholel ayalod vayecheso hofa yeharod uvheichalo kulo omer kavod uvheichalo kulo omer kavod Adonai lamabul yashav vayeshev Adonai melech leolam Adonai oz le'amo yitein Adonai yevarech et amo v'shalom l'chadodi likrat kala p'nei Shabbat nekabela shamor v'zachor v'dibor echad Shmiyanu elam yuchad Adonai echad U'shemo echad l'shemu tiferet V'heliti lai l'echad Odi likrat kala P'nei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki mekor haberacha merosh mikedem nesucha Sofen ma'aseh במחשבה תחילה אליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה מקדש מלך עיר מלוכה ומצאי מתוך ההפכה רב לך שבט בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה אליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התנערי מעפר קומי לבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי בית הלך מקרבו אל נפשי גאלה אליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך קומי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה אליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתוכחי ומה תמי בוך יחסו עניי עמי ונבנתה העיר אל תלה אליך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה והיו למשיסה שוסייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמסוס חתן הכלה אליך אדוני לקראת קלה פני שבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה אליך אדוני לקראת קלה פני שבת נקבלה
Boi b'shalom ateret bala gam b'simcha uvitzala toch emunei ham segula boi chala elecha dodi likrat kala p'nei Shabbat nekabelo. So we'd like to take a moment in order to remember those in our congregation, our friends and families whose yortzites we observed this week by reciting this prayer in place of a mourner's Kaddish. Ribbono she'olam Elohei Ruchol L'chol Basar, Master of the world, God of the Spirit of all flesh. It is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved family and friends, members of our congregation whose yortzites we observed this week: Anna Weintraub, Abraham Gottbetter, Chaim Perekodsky, Stephen Bender, Sadie Oppenheimer, Cynthia Koch, Samuel Lubliner, Louis Lefkowitz, Blanche Mielman, Kate Teitelbaum, Mildred Gross, Jack Bernstein, George Degenshine, David Bleichfeld, Jacob Feinstein, Holly Atlas, Abraham Joseph Weintraub, Gertrude Stern Solomon, and Miriam Fischel, Frank Eisendrath, Rose Ummans, Hyman Mendelssohn, Rabbi Hirsch Goldberg, Estelle B. Goodman, Murray Goodman, Rose Albaum, William Cerniker, Roberta Gelfman, Anna Nyblum, Victor Sobel, by reciting the mourner's Kaddish in the company of a minyan. May our presence here today with our community find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed the Kaddish. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Baruch Shem Kivod Malchuto Le'olam Va'ed. Praise be the name of the one whose glorious sovereignty is forever and ever. Oseh Shalom Bimromav. Hu Yaseh Shalom Aleinu. Ve'al kol Yisroel, ve'al kol Yoshvei Tevel, ve'imru, imeru, amen. Nine, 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 yana, nine, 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 yana, nine, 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 nine. Yana nine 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 yana nine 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 yana nine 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 nine. So before I start my Dvar Torah this week, I want to play for you a commercial that I saw on television this week, which I think is perfect for our Dvar Torah tonight. So here it is. It's from Northwell Health, and I hope that you enjoy it. How can grown-ups be happier in 2025? Push all the elevator buttons. Cast spells like a wizard. Make a really good friend. Cupcakes. Frosting. Do not eat dirt. Have a sleepover. You'll enjoy it. Be messy. Like me. Have some fun. Jump up and down. It's part of life. Happy people just living. Northwell raised. So it's a pretty great commercial, and the text I want to share with you is really very interesting. So the background to the text that I want to share with you is this week we have a full-blown narrative about Joseph, and we know how Joseph just simply doesn't get along with his siblings. And there's an interesting moment towards the beginning of the Parsha, which I think is interesting for us to look at. And so let's look at this together. Here it says, Ele Toldot Yosef, Yaakov, Yosef ben Shivasrei Shana. These are the generations of Jacob. And Yosef was 17 years old. Haya ro'et achiv, Batson, and his brothers were tending sheep, tending flocks, and Vehu Na'ar, and he was young. Now, we know the text tells us that he's 17 years old. It's possible that given the lifespan of people in the ancient biblical world, that 17 was considered old. And therefore, the text reminds us that Joseph was, in fact, still young. And we can read this in the way that Rashi reads it, and that is Vehu Na'ar, that he was young, he was a lad. His actions, he says, were childish.
He dressed his hair, he touched up his eyes so that he should appear good looking, according to Rashi. And according to Rashi, he's really playing on the idea for us that, in fact, Joseph was making mistakes. When in that same paragraph, he goes and tattles on his brothers, saying that they were not doing what they were supposed to do, he was acting childish. And we have always perceived of Joseph as childish. But in my attempt to always read the best into each of our characters in the Torah, I want to suggest something different, and that is exactly what Northwell Health is saying. And that is sometimes in life, we have to remember to act like a child. We have to enjoy life. We have to do the fun things, as the commercial reminds us. We have to have sleepovers and we have to eat cupcakes. And it's okay to be messy. And that sometimes it's all right to push all the elevator buttons. Life is really, really hard. And we're going to see in a little while that for Joseph, life becomes really, really hard. It's important to remember to keep the child alive within us. You can be, 90 years old and still act like a child, or you could be 15 years old and already act like an old man. And so we have to remember to keep the child alive within ourselves and within each other. Shabbat Shalom.